Alang lamthe si ningjeje aphan, alangliphan Karbi apo pen. Aduh, ya, sida, sida. Karbi alam aki. Momen Lamchong kachinghon. Karbi alam tuan mata puthot. Aduh, pajak puthot. Karbi Anglong Live ahin pen pini. Ison. Nang raje le nang la. Nang pindeng le nang la. Nang theklong pen mesen ve kangsam nangphan ne. Uana kangjang pangmar si muve nang sonthom. Araje nang sonthom. Araje. Nang raje le nang la, nang pindeng le nang la, nang theklong pen mesen ve kangsam nangphan ne. Uana kangjang pangmar si muve nang sonthom. Araje nang sonthom. Araje. Nemang mung pen kanghon kelong. Papleng unji ma ne seng kehang. Nemang mung pen kanghon kelong. Papleng unji ma ne seng kehang. Juri nang sono nang seng nang cheti tang. Boleh tik so piki ne kanghon pi. Le nang la, nang le nang la, nang theklong pen mesen ve kangsam. Kangjang pangmar si muve nang sonthom. Nang sonthom. Media partner kachelo, akordi dong astan. Itum Karbi Anglong Live pen jasemet abangke isi commercial anatthu pangchengji aphansi nelitum production house tame isi production paman longponlo. Lapen ladak nelitum studio tame non rong, Inglong Cherong alongsi non paman ponlo, ladak kim tanglo. Ladak abangke nelitum la radio apps tame dopo, nangtum Karbi Anglong Live labangso radio apps tame anuttin mobile along tame labangso apps download nangpo, lapen haladak tame nangtum dun barim kan barim tame kakim ta arjukong, arjulong vaipo. Lapen ke nelitum la music video punon, lun album punon ke shooting pen kenglok lahai recordings tame nelitum studio selam ponlo, lapen nelitum news, Karbi Anglong Live news tame nelitum kai ateng nelitum klem pon vaipo. Athema kaike mata birta pulote di lampi lamphong pen chenglok suluk sedang hal abirta si kaita Karbi Anglong Live kelang atum karjulong. Sitame isi commercial dolo pulote dak entertainment atum ko, lasi laso aphansi nelitum bor-i ponlo, tangka te nangtum kadokave tangka ahijum, ahijum atum si di kelo kardom. Karbi Anglong Live ahin pen album Nang Raje. Bangso album kangpipon along nangchetong dun si, ini sampik anlo, ingarongpik anlo. Lasi pini Karbi Anglong Live ahin pen pathirpipon. Dak Karbi Anglong Live program coordinator kehai Bikram Teron, lapen ladak alanglitum ahin pen non kevang bom arni song marjan video album along sita si parjan ponji atum, inut ke Ganga Beypi lo, inut ke Roslin Ingtipi lo. Pini ladak ai tongdun apor abajal alangtum Borsa Beypi, Karbi akhei angbong inut anong nam chethangklong abangpi lo, cheparjan abangpi lo, pen Songsar Hanse. Alanglitum sitame pini ladak nangchetongdun apor avedetlo kangpu ahut sitame alanglitum kevangbom arni laso production house ahin pen kapaklang ponji along alanglitum cheparjan dunji ilitum kevangbom arni thekpon longpo. Pen ning arong parlo ladak nangcherapdun laso alun la, kabonda lapen ate-ot pinchong ponji abang alangli ta inut Karbi akhei angbong inut nongnam chethang abangpi lunsepi lo, lunsepi Rubina Kropi. Alanglitum ta ladak kacherap itu dunji abang lo. Lasi pini Karbi Anglong Live labangso kong achap abang Doctor Pankaj Teron alangli seta ason son asai kedo ajoine nangtongdun un-edet sitame laso asai keme pini ingpu pon longlo, ingdang pon longlo. Lapen ning arong parlo kevangbom arni Karbi arat atum sitame la Karbi Anglong Live aphan kadokave seta aning kangsam pen aning karong pen la langdunpo, dak chitudunpo. Pen alanglitum ahin pen pini production house laso kangpu pon alamthe abangke ladak Karbi Anglong Live along ilitum kedamtang arni thekpon longlo ason ason abirta. Upu havar, Karbi havar alongri longpat angbong ilitum ason ason abirta sitame thekpon longlo. Lasi alanglitum keklem kedam ladak si padu atum sitame chiklo jonvang pini kelong nai chongdat anam ten pu sitame alanglitum chipipon muve, laso apotsi isi beha pacha na mane commercial. Laso na sitame alanglitum ardi pipon nangkok labangke ilitum la Karbi Anglong Live anchot kali, la media along Karbi Anglong anchot kali, lake Assam angkangpi, anparta India angkangpi, anparta pirthe adangpi, lasi ilitum langdam pulote halaso atum sitame pini ningkan pharo ta soselo, ba ningkan pharo sira phokep keletang, ningkan pharo hini ta keletang, lason abirta ahemtun atum sitame halaso ahin mathapon nangkok. Pini itum along aprek along alamthe enamde pinpen ilitum Assam angkangpi le jongsi chetebok het langdam pusitame Assam Tribune, Oxomiya Protidin pen chenglok kadokave atum sitame la commercial ahin alanglitum halaso pu ahin ta ardi pi nangkok. Haladak suri isi pen ake-ong lamthe isi hini, laso sentence isi kethom sitame ko-an pharo si lero. Protidin along sita lasonlo, lasi latum ta pejo pejo pen kechingthur bomsi nonke ason ason haladak dolo. Aphrang ke Hadin Protidin pulo, ladet pen nonke Protidin Time pu ta channel anta laso ingdang ponlo, lasi ning theparlo. Karbi Anglong Live atum sitame pejo pejo pen kechengsi ako ke portal pen chengponsi pejo pejo pen ke Cable TV. Ansose cable TV, ansose Dish TV, an sitame mo arnisi kepamandun thekji aphan Hemphu Mukrang, Piran Sija, Arnam ahirjume chohang pilo. Lapen ilitum Karbi arat atum pen sitame ilitum alanglitum aphan, alanglitum chepaduk aphan ahirjume pidun lonang. Lapen isi abangke alanglitum aphan choro nai lapu helo. Alanglitum mena Karbi alam si laso pachethang aphan kabor-i. Lasi Karbi alam aki ilitum la hem isi angbong, rong rup isi angbong, donrap angbong kachingki chethan chot alam paman mera. Pini radio, TV ba kaprek kaprek aklam along sitame ilitum Karbi alam aki abang ansose kapachan ponji, pachethang ponji, laso aphan paman lonang. Pen ilitum alam aki ta arnisi mo isi kangchupik alam aki laso abang manveji pu ilitum ningje thidamut. Kardom.